Ang long time IPFT ani first ani political career ani IPFT. 2014 simi ang 2022 jora ani o IPFT o prai 8 bosor dhore ang o IPFT o samung khai tongo Tiprasani bagwi. Tabo this time chwng o jora chini ha bubagra chini dophani bai samung khainama jehetu jotono kobokjak. Khe ang as a Tiprasa hisabe tini post kotor ya, ekta dopha se kotor. Sei dopha tabok je emon je present situation, chwng joto thansa ni, thansa bai chwng samung khaina dorkar. Jehetu chini ha bubagra chwngno kobok kha, chwng joto Tiprasa, as a Tiprasa hisabe ang MLA abo chirosthayi post ya. Dopha wngkha chirosthayi. Khe se jaga o chwng thanani uchit ang kha khaikha. O jorao chwng bubagrani logi rwnani dorkar. Khe aboni baino ani MLA tongthok kwrwi to abo borok kok ya. Ang age MLA kwrwi phano bubagrano ang logi rwo. MLA abo to osthayi. Chini je sthayi wngkha, je jaga o chini sthayi, chini dopha, o jaga ang thanani ang kha khaino tini ani MLA ni Raima Valley Bidhan Sabha Kendro ang oboni resignation tini ang khana 2ta dige ani press meet bubagrani logi. Ang koinai joto chini Tiprasa rok jara tongnai, borok bo chini o thansani logi o phainani bagwi ebong bubagrani logi rwnani bagwi.